Nakita gyud ako mare, ang unggoy naa na sa taas sa balay ni Amor. Pagkangilad gyud tan-awon mura og naidaotang espiritu. Mao gyud. Mao di ay nga dili na mo gawas si Amor, basin gilamat na siya ni anang mananapa. Kinahanglan mahibaluan ni Rinante. Unsa man ning akong nadungog, Amor? Kanusa pa ko nimo gihimong katawanan sa tibuok baryo? Gahi gyud ka og ulo. Bisan ang mga silingan naggubot na tungod aning mananapa. Dili ni angay sa tong balay. Tay, ngano man nga ang isulti sa uban mao man ang imong paminawon. Wala mo'y kasing-kasing. Si Kadong ra ang nakasabot nako. Tay, ang dungog sa tao dili mamatay tungod sa usa ka mananap, kun dili tungod sa kasing-kasing nga puno sa pagdumot. Ayaw og tatay-tatay diha ungguya ka bigwasan taman hinuong ka karon. Ikaw pud Amor, naunsa ka man pagmata. Basta tay, dili gyud ako biyaan si Kadong. Siya ra ang akong pinangga. Angga og sagpaon ko ng ungguya na, naunsa ka man Amor. Pag naa pa ka dire makabalik ko unggoy, di na ka makauli sa inyo. Ayaw ka balaka pinanga ko. Muuli ko og akong dalan og isa gatos ka baki para sa tong kasal.